السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الملك الحق المبين واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمه للعالمين اللهم فصل وسلم وبارك وشرف وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقره اعيننا ومولانا نبينا محمد وعلى اله وصحبه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو اصدق القائلين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم Segenap para habai, para asatidah, para hujjat, para tokoh masyarakat Yang sama kita hormati dan sama kita muliakan Wabil khusus, il khusus Guru kita yang mulia Fadilatul Mukarram Ad-Da'i al Ilallah Al-Mujahid Fisabilih Al-Ustaz Kayi Haji Alwi bin Kayi Haji Abdul Rashid bin Kayi Haji Abdullah Syafi'i Beserta seluruh pengurus Masjid Jami Al-Barqa Al-Syafi'iyah Dan seluruh keluarga besar Almarhum Al-Maghfurullah Kayi Haji Abdul Rashid Abdullah Syafi'i kita doakan mudah-mudahan kesemuanya senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipanjangkan umurnya, diberkahi kehidupannya dan dimudahkan di dalam dakwah dan perjuangannya. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah pertemukan kita kembali dengan bulan yang mulia yaitu bulan suci Ramadan. Dan tanpa terasa saat ini kita sudah berada di hari yang ke-21 daripada bulan Ramadan. Tidak ada harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali apa yang telah kita lakukan selama 20 hari ini di bulan Ramadan. Baik ibadah yang sunnah maupun ibadah yang wajib melainkan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerimanya. Dan di sisa-sisa Ramadan yang sebentar lagi akan meninggalkan kita, kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah berikan kepada kita kekuatan iman dan Islam, taufik dan hidayah serta kesabaran sehingga kita bisa menyelesaikan tugas-tugas kita, baik tugas yang sunnah maupun yang wajib di akhir daripada bulan Ramadan ini. Sehingga keluar dari bulan Ramadan, kita menjadi hamba-hamba Allah yang bertakwa. Amin Ya Rabbal Alamin Ma'asyiral muslimin wal muslimat Rahimakumullah Satu keuntungan yang besar buat kita Dari 12 bulan yang ada Allah persiapkan satu bulan untuk kita sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang mana bulan itu adalah bulan Ramadan bulan di mana kita diberikan kesempatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk merubah keadaan kita untuk memperbaiki kekurangan-kekurangan kita dan untuk menyempurnakan berbagai macam ibadah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala karena boleh jadi selama 11 bulan kita termasuk orang-orang yang tidak sempurna di dalam melaksanakan perintah-perintah Allah dan juga perintah Rasulnya kita termasuk orang-orang yang banyak sekali memiliki kekurangan baik itu di dalam menjaga hubungan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan juga menjaga hubungan kita sesama di antara kita maka dengan adanya bulan Ramadan bulan yang istimewa yang Allah persiapkan khusus untuk kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam maka Ramadan menjadi momentum dan kesempatan bagi kita untuk melakukan perubahan-perubahan untuk berusaha menyempurnakan apa yang menjadi kekurangan kita selama 11 bulan yang lain para muslimin wal wa muslimat rahimakumullah ada satu ungkapan yang berbunyi kasratul asma tadullu ala syarafil musamma banyaknya nama itu menunjukkan bahwa yang diberikan nama adalah sesuatu yang mulia ramadan adalah bulan yang mulia kemuliaan Ramadan karena salah satu di antara cirinya Ramadan adalah bulan yang memiliki begitu banyak nama. Terkadang orang menyebut Ramadan dengan Syahrul Siam. Sekali waktu orang menyebut dengan Syahrul Qiyam. Ada juga yang menyebutnya dengan Syahrul Quran. Ada yang menyebut dengan Syahrul Ibadah. Ada yang menyebut dengan Syahrul Sabar. Ada yang menyebut dengan Syahrul Tilawah. Ada yang menyebut dengan Syahrul Muasa. ada juga yang menyebut Ramadan dengan Syahrul Taubah dan berbagai macam nama-nama lagi yang disematkan untuk bulan Ramadan. Maka banyaknya nama ini menunjukkan bahawa sesuatu yang dinamakan itu adalah yang mulia. Di antara nama-nama yang disematkan untuk Ramadan, satu di antaranya Ramadan disebut dengan Syahrul Taubah, yaitu bulan di mana kita diminta untuk meningkatkan taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Selama 11 bulan pastinya banyak di antara kita yang melakukan kesalahan-kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga melakukan kesalahan sesama di antara kita. Maka Ramadan ini adalah momentum untuk kita mengevaluasi diri kita. Sehingga alangkah indahnya ketika Allah berikan kesempatan kepada kita berjumpa dengan bulan Ramadan yang merupakan bulan di mana kita untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kemudian kita sia-siakan kesempatan tersebut. Coba kita perhatikan Dalam satu bulan ini Dari awal Ramadan sampai dengan akhir Ramadan Kita diminta Untuk betul-betul meningkatkan Perbaikan hubungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala Dan juga dengan Rasulnya Sebagaimana kita maklum yang pertama di bulan Ramadan kita diminta untuk melaksanakan ibadah puasa. Nah, ibadah puasa ini adalah cara bagaimana kita bisa untuk mendekatkan hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana dengan melaksanakan ibadah puasa Allah melarang kepada kita berbagai macam perkara-perkara jangankan yang haram yang sebelumnya halal saja Allah Subhanahu wa taala haramkan di siang hari bulan Ramadan. Maka ketika kita melaksanakan hal tersebut kita sedang memperbaiki hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak sampai di situ bahkan di bulan Ramadan kita diminta juga untuk banyak membaca Al-Qur'an. Karena pastinya di antara kita nih yang namanya 11 bulan itu Baca Al-Qur'annya bisa dihitung, betul apa betul? Ada yang bagus, dia bisa setiap hari matanya melihat Al-Qur'an. Tapi ada juga yang mungkin sama sekali dalam satu bulan tidak pernah baca Al-Qur'an. Maka di momentum Ramadan ini, kita diminta untuk memperbanyak membaca Al-Qur'an. Itu pun juga sebagai bentuk merajut kembali hubungan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang selama sebelas bulan kita tidak pernah bersentuhan dengan Al-Quran selain itu juga di Ramadan ada yang disunnahkan kita untuk melaksanakan salat tarawih yang itu merupakan salah satu di antara sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ pun kita juga diminta untuk merajut kembali hubungan kita kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi wa Wasallam. Selama satu bulan kita diajak oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kembali menjalin hubungan yang spesial kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar supaya sebelas bulan yang lalu itu bisa tercover bisa terhapus segala macam kesalahan-kesalahan dan kekurangan-kekurangan kita yang pernah kita lakukan. Tidak sampai di situ bahkan, Ramadan juga adalah bulan di mana kita diminta untuk merajut kembali hubungan sesama di antara kita. Makanya salah satu di antara nama bulan Ramadan adalah Syahrul Muasah. Muasa ini diambil dari kata wasa yuasi muasatan. Yang artinya saling menghibur antara satu dengan yang lainnya, sehingga ketika kita bisa saling mengisi, menghibur satu dengan yang lainnya, dengan itu semua nanti akan tercipta ukhuwah Islamiyah di antara kita. Nabi ingatkan dalam satu hadisnya yang berkaitan dengan perkara yang menghibur satu dengan yang lainnya di bulan Ramadan yaitu kita diminta untuk memberikan perhatian kepada saudara-saudara kita yang melaksanakan ibadah puasa dengan cara memberikan makanan ataupun minuman untuk mereka berbuka puasa. Sebagaimana dalam hadis yang sering kita dengar. Nabi alaihi wasallam bersabda man mislu nabi siapa saja yang memberikan makanan ataupun minuman untuk orang yang berpuasa ketika dia berbuka puasa maka bagi orang tersebut yang memberikannya dia mendapatkan pahala seperti orang yang melaksanakan puasa tanpa sedikit pun dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala pahala pahala mereka bahkan dalam hadis yang lain Nabi alaihi salatu wasallam menyampaikan dalam sebuah sabdanya Afdalus sadaqah sadaqah tu Ramadan Sadaqah yang paling afdal Sadaqah yang paling mulia adalah Sadaqah yang dikeluarkan di bulan Ramadan Kenapa Nabi katakan demikian Al-Imam Ibn Rajab Al-Hambali dalam kitabnya Beliau memberikan Pendapat tentang kenapa Nabi sampaikan bahawa sedekah yang terafdal yang termulia adalah sedekah yang dikeluarkan di bulan Ramadan. Satu di antaranya kata beliau karena orang yang bersedekah di bulan Ramadan secara otomatis dia telah membantu saudaranya yang sedang melaksanakan puasa. Dia telah membantu saudaranya yang telah melaksanakan salat sunnah tarawih dia membantu saudaranya yang sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala untuk taatnya mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga orang yang bersedekah di bulan Ramadan dengan dia membantu saudara-saudaranya fayastaujibul muin misla ajrih. Maka berhak orang yang bersedekah, orang yang membantu itu dia mendapatkan pahala yang sama dengan orang yang puasa, dengan orang yang melaksanakan salat sunnah tarawih dan juga dia berhak untuk mendapatkan pahala yang sama dengan orang yang berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala nah ini cara bagaimana kita merajut kembali hubungan di antara sesama kita sehingga dengan kita saling menghibur antara satu dengan yang lainnya maka terciptalah ukhuwah islamiyah di antara kita Namun Pak Bu saat ini yang kita perhatikan dan bahkan yang harus menjadi sorotan kita bersama setiap menjelang bulan Ramadan yang seharusnya kita kembali merajut ukhuwah Islamiyah di antara kita tapi yang terjadi justru malah banyak informasi-informasi yang menyedihkan yang sampai kepada kita. Apa di antaranya di antaranya banyak terjadi tawuran antar kampung ketika berada di bulan Ramadan, seolah-olah ada yang memprovokasi untuk membuat kegaduhan, seolah-olah ingin menciptakan bahwa suasana Ramadan adalah suasana yang menegangkan. Padahal sejatinya Ramadan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan untuk saling berpecah belah di antara kita, tapi justru sebaliknya. untuk merajut kembali hubungan kita yang mungkin selama 11 bulan kita kurang saling peduli di antara kita, kita kurang saling memberikan hiburan di antara kita. Makanya nanti di ujung daripada bulan Ramadan ada sedekah yang sifatnya wajib yang kita kenal dengan zakat fitrah. Itu sebagai penyempurna setelah kita melaksanakan selama 1 bulan hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita diminta juga untuk melakukan hubungan sesama di antara kita. Oleh karenanya, jadikan bulan Ramadan ini bulan untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena taubat itu diambil dari kata ar-ruju' ila Allah, yaitu kita diminta untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang bisa dikatakan sempurna taubatnya kepada Allah Subhanahu wa taala ketika dia memiliki tiga syarat utama. Yang pertama, orang bisa dikatakan sempurna taubatnya kepada Allah Subhanahu wa taala ketika di dalam dirinya ada perasaan menyesal dengan apa yang pernah dilakukannya. Setelah langkah yang pertama, langkah yang kedua Dia harus lakukan supaya taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dianggap taubat yang sempurna. Dia tinggalkan kesalahan-kesalahan yang pernah dilakukannya. Jadi, bohong orang kalau bicara taubat, tapi kemudian masih terus bergelimang dengan kesalahan-kesalahan yang sebelumnya. Mulutnya istighfar, walaupun beribu-ribu kali istighfar, tapi dalam dirinya tidak hijrah. Dari kesalahan-kesalahan yang pernah dilakukannya, maka dianggap tobatnya belum sempurna. Dan yang ketiga, tobat bisa dikatakan sempurna ketika dia memiliki cita-cita berazam untuk tidak kembali kepada kemaksiatan atau kesalahan yang pernah dilakukannya. Maka, ketiga unsur ini dilakukan. taubat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Al Imam Asy-Syaikh Ali Ad-Daggaq radhiyallahu anhu wa rahimahullahu taala beliau mengatakan dalam persoalan taubat ada tiga bagian. Kata beliau ada yang disebut taubah. Yang disebut taubat adalah orang yang bertaubat karena dia takut akan siksanya Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua ada yang disebut dengan inabah. Disebut inabah adalah orang yang bertobat karena dia sudah tidak lagi meninggalkan kemaksiatan tapi dia taubatnya dalam rangka mencari pahala dan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Ada yang ketiga namanya al-aubah taubat ini adalah di mana orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala bukan karena takut akan siksaannya, bukan karena dia menggapai ganjaran dan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, tapi orang yang bertaubat karena dia mura'atan lil amri, dia menjaga perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah kira-kira dari tiga bagian ini kita masuk ke dalam golongan yang mana nih? Yang pertama masih bagus, yang kedua lebih bagus. Yang ketiga sangat bagus. Ya. Jadi pada intinya Ramadan yang Allah berikan kepada kita. Yang ini adalah merupakan permintaan kita bukan di bulan Rajab yang lalu saja, bahkan ini permintaan kita di Ramadan yang tahun lalu. Kita minta biasanya itu setelah salat tarawih, salat witir. Allahumma a'id Ramadan alaina sinin ba'da sinin wa a'waman ba'da a'wam. Ya Allah kembalikan kepada kami Ramadan tahun demi tahun masa demi masa. Dan alhamdulillah doa kita yang kita panjatkan di Ramadan tahun lalu dan bahkan di Rajab yang belum lama diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya kesempatan kita yang tinggal beberapa hari lagi ditinggal pergi oleh bulan Ramadan. Mari kita tingkatkan kembali kualitas keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tingkatkan lagi kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tingkatkan lagi pertaubatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tingkatkan lagi hubungan di antara sesama kita. Sehingga keluar dari Ramadan kita bisa mendapatkan gelar al-muttaqin yaitu orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana gelar tersebut kelak nanti akan menjadi wasilah kita bisa kumpul di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala bersama dengan Sayyidul Muttaqin Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kita berharap pada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima segala amal ibadah kita baik ibadah yang wajib maupun ibadah yang sunnah dan Allah kembali pertemukan kita dengan Ramadan di tahun-tahun yang akan datang di masa-masa yang akan datang. Ini saja lebih kurangnya mohon maaf. Hadaniallahi <tosan> ila ilasirathal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.